Witam z Zabrza. Może widać, może nie widać. Jestem pod hotelem Admiral's Palace w Zabrzu, gdzie dzisiaj Stowarzyszenie Wrazidlok organizuje kolejne już zwiedzanie tego cudownego miejsca. Jest to absolutna perła Art Deco. No i zainteresowanie tym miejscem przekracza absolutnie moje najśmielsze marzenia, bo jednak takie wydarzenia pokazują, że ludzie są ciekawi takich miejsc, ich historii i że chcą uczestniczyć w takich wydarzeniach, chcą po prostu być częścią tego regionu i jego dziedzictwa. No więc wskakujemy do środka, nie wiem ile uda mi się Wam pokazać, bo podobno na tej turze zwiedzania ma być 1200 osób. Historię perły zabrzeńskiego Art Deco rozpoczniemy na wiele lat przed jej powstaniem, cofając się do przełomu XIX i XX wieku. To właśnie wtedy Ferdinand Fleischer sprzedaje działkę, na której wiele lat później stanie hotel Admiral's Palace, przedsiębiorcy nazwiskiem Max Daniel. Jej adres to Kronprinzenstraße 143, wtedy następcy tronu, dzisiaj Wolności 305. 21 listopada 1916 roku po godzinie 16:45, podczas nieobecności właściciela nieruchomości wynikającej z jego udziału w I wojnie światowej, budynek stojący na działce zawala się. Na szczęście nikt nie ginie. Max Daniel traci jednak swój zakład krawiecki i przez jakiś czas bezskutecznie stara się o odszkodowanie. Na skutek poniesionych na froncie ran umiera 30 maja 1917 roku w wieku zaledwie 40 lat. Nazwisko Maxa Daniela zostaje umieszczone na tablicy pamiątkowej w zabrzańskiej synagodze. Chciałabym mieć taką szafę. Jest duża i przestronna. Polskojęzyczna prasa uznaje za przyczynę katastrofy budowlanej podebranie ziemi przez kopalnie. Jednak prasa niemieckojęzyczna wnikliwie drąży temat zawalenia jednego z najstarszych budynków w miejscowości Hindenburg-Oberschlesien. Wtedy jeszcze nie było to miasto. Dopiero 1 października 1922 roku gminie nadano prawa miejskie. Dziennikarze niemieckojęzyczni zakładają, że katastrofy można było się spodziewać, zważywszy na wielokrotne przebudowy budynku, których mogły nie wytrzymać dźwigary na parterze. Spekulowano też, że wpływ na zawalenie budowli mógł mieć około 100-letni wówczas kanał sztolni. Oficjalnie wersja ta została odrzucona przez ekspertów. W czasopiśmie Oberschlesien im Bild nr 26 z 8 sierpnia 1924 roku pada zarzut pod adresem władz, już wtedy miasta, że gruzowisko po katastrofie pozostawiły samo sobie. Ale to właśnie wtedy zaczyna się budowa hotelu Admiral's Palace, która potrwa 4 lata. Hotel Admiral's Palace jest świadectwem tego, że modernizm nie rządził na Śląsku wyłącznie po stronie polskiej. Po niemieckiej stronie granicy motorem do budowania, tworzenia i rozwoju była zapoczątkowana w latach 20. XX wieku idea śląskiego Trójmiasta lub śląskiego Tripolis, czyli ścisłej integracji Beuthen, Bytomia, Gliwic oraz Hindenburga, czyli Zabrza. Wątpliwości budziło to, jak wytyczyć obszar śródmieścia w Trójmieście. Czy stworzyć 3 odrębne centra, a może jedno w arbitralnie wybranym, najbardziej reprezentatywnym mieście. W końcu zwyciężył ten pierwszy pomysł. I tak oto hotel Admiral's Palace miał stać się wizytówką nowoczesnego, tętniącego życiem centrum Zabrza, wtedy jeszcze Hindenburga. Dzieło w stylu Art Deco, inspirowane szkołą chicagowską, było owocem pracy architektów Richarda Billenberga oraz Józefa Musera z Berlina. Mało brakowało, a charakterystyczna kopuła byłaby stożkiem, jak zakładał alternatywny projekt. Ostatecznie to właśnie kopuła ozdobiła miejski pejzaż, a na tarasie hotelu umieszczono restaurację ogród w stylu amerykańskim, z kręgiem tanecznym i miejscami dla 350 osób. Restaurację oddano do użytku 25 grudnia 1927 roku. Natomiast idąc chronologicznie od początku, na parterze znajdowała się piwiarnia dla około 250 osób, oddana do użytku 22 maja 1926 roku jako Bayerisches Braustübl, a później na pierwszym piętrze działalność rozpoczęła kawiarnia i restauracja z salą balową na 500 osób. Restaurację oddano do użytku w październiku 1926 roku. Słuchajcie, ta historia ma super epilog z całą naszą rajzą, bo okazuje się, że można ją było powtórzyć dzięki temu, że zgodę na to wyraził Urząd Miasta Zabrze i mogliśmy tutaj przyjechać jeszcze raz sami.
na spokojnie jeszcze sobie to miejsce obejrzeć. W tej chwili jest już koniec marca, więc już wiadomo, że był przetarg na remont. No i wiadomo, że miejsce zostanie na pewno uratowane. I bardzo mnie cieszy to, że wtedy było tyle ludzi, bo to znaczy, że ludzie się interesują naszą lokalną historią, że chcą ją poznawać i że są jej głodni. No, że cenię sobie spokój i miałam ogromną potrzebę tu wrócić. To jest druga sprawa, więc bardzo, bardzo dziękuję Urzędowi Miasta Zabrze za możliwość takiego jeszcze raz zobaczenia sobie, przeżycia tego miejsca. W części hotelowej od 2 do 4 piętra do dyspozycji gości pozostawało 48 pokoi. Warto zwrócić uwagę na detale i sztukaterię, która przetrwała do dziś. W postaci stolarki drzwiowej, złotej jak lata 20 minionego wieku klatki schodowej z piękną windą, a także 5 ludzkich głów mających symbolizować kontynenty i ich mieszkańców. Nic dziwnego, że hotel już w 1997 roku wpisano do rejestru zabytków, wówczas jeszcze województwa katowickiego. Placówka przez wiele lat zmieniała nazwy na Prezydent, Przodownik oraz Monopol, jak i zmieniały się osoby decyzyjne. Niestety, na przestrzeni dekad stan techniczny budynku znacznie się pogorszył. Należy przypomnieć, że między 1950 a 1970 rokiem we wnętrzach hotelu miały miejsce tylko kosmetyczne prace remontowe, a dodatkowo w latach 90. doszło do przebudowania wnętrza. Najpierw w 1995 roku na potrzeby salonu gier, a w 1997 na potrzeby placówki bankowej. Hotel ucierpiał najbardziej dotkliwie, co nie powinno dziwić, jako pustostan. Na szczęście miejsce to zostało w styczniu 2022 roku przejęte przez miasto Zabrze, a prace mające na celu nadanie mu nowej funkcji i odzyskania dawnego blasku mają zakończyć się planowo w 2025 roku. Trzymamy zatem kciuki za zabrzański drapacz chmur, którym niewątpliwie był w latach swojej młodości. I chociaż nie jest dzisiaj najwyższym budynkiem w mieście, to nadal należy do tych najbardziej imponujących. Wiecie, co mnie szalenie dziwi? Ten układ pokoi, bo on jest naprawdę jak na dzisiejsze czasy bardzo niestandardowy i nie wiem, czy w ogóle poradziłby sobie taki hotel z taką aranżacją układu pokoi teraz, bo teraz jesteśmy w takim, powiedzmy, narożnym w tym segmencie art deco, tym takim z zewnątrz. No i tu się zaraz przechodzi i to jak widzieliście tam na tym filmiku z GoPro, tu jest zaraz osobny pokój, cienkie ściany. Nie ma swojej łazienki, bo nie było, ale tu i tak był super wysoki standard. Się zastanawiam, jak to adaptować do współczesnych potrzeb. I wiem, że będzie to zrobione super. Już się nie mogę doczekać.